talk say you dey comot. Jesus! What's wrong with you? How dare you push head of the family on the floor? Henceforth, I am the head of this family because I provide for this family. You dey hear me at all? You dey hear me at all? From today, I be your husband and you be my wife. Yes, you be my wife. Look at you, na because of you I dey born afternoon, morning and night. Now money no dey now. You don finish my money for your water straight and iron wey you wear for hand and neck. Wetin concern me with that one? Wetin concern me with that one? Wetin dey leave me pass glory? I dey tell you wetin dey happen now. I provide for this family. I can always, you are my wife. If I tell you say no comot, you no go comot. Yes. See, make I tell you, when I come back here, I will divorce you. Ah! Divorce who? Hey! Person wey dey take care of. I'm not here. Don't worry, you hear from me when I come back. Nonsense. Chai, man, you don cut this game. Hey! Man, you don cut this game. You show me that thing na because of Man U, wetin make dem increase fuel to 1,500. Eh? What have we not done for Man U? How dem go buy new player, carry am go the bench? Last week, na so their coach play. Na so they load them. Ah ah. If you even do juju give themselves, juju no go still work because they keep playing rubbish. Slim. Ah, how far na? I just dey hear your voice. This one wey your face dey like yesterday shit. Wetin happen? Wetin Man U never do? Man U don cut my 300 million naira for nothing. What have I done to Man U? Na Man U no even put for your sleep. You no see Liverpool back at them. You dey go dey put Man U. Why you no dey alive na? I hear say one small boy sef wan buy Man U. Forget Man U. See, I bring legit odds for you. Sharp odds. Wey be say as you play am before evening, you don cash out. Ah ah. Well, you no know me again. Na me dey distribute all these boys wey you see. Na me dey distribute their odds wey dem dey win now. Hey. Eh na. So what do you want? And what do you want me to do now? See, this odd, na sharp odd, but na two odds. Okay. You feel me? So you go bring like 200K or 100K. Make we use follow am up. Yeah, I wan fancy that money now. See, no complain o. This thing na odds wey I dey give big big boys. Iron hand wey be say 500K, 1 million, na dem dey use dey play am. I just tell you 200K or 100K because say I look your predicament. I see say Man U don do you something well well this period. I dey come. Give me a minute. Sharp sharp before the game go pass. God have mercy upon us. Very wicked man. I see black. Wicked. Belle black. Slim Slim. See this money. Na my wife ajo money. Eh? So you go use am play the sure odd. No worry yourself. No worry yourself. I dey with you, eh? Make I quickly run am for evening. Ah, I wan follow this side now. No, no worry, no worry, no worry. I know wetin I dey do. You no trust me. God have mercy upon us. Are you not done playing the game? Ah, who this boy now? Yeah! Hey! Hey! Where this boy? Somebody wan touch me o. They wan try me o. Who go get mind go inside my house, carry ajo money wey I wan distribute today to people, carry am thief? Eh? Una dey help me dey see problem o. Okay. But, okay. As person get mind enter my house, collect that ajo money, you wey enter there go thief that money, na so your belle go big and you go come down again. Hey! Jesus! Jesus! My wife, no vex, na me thief the money o, I use am play too sure odd. Okay, e don sure for you now. No worry, when make I go change, I'll carry you go antenatal. Useless man. Hey! Oh, Chim! Honey, my water just broke. No beg am again. I no need am. Me sef, I no need am again.